Hello guys, lam thondor no ani first vlog o game ani inka first vlog ke ang mane first vlog o mane kok rok samar rok kicha micha norok mane khana tok jai rok phun mane guys aborok rok kuno da masuk di mas among first vlog ani on baga simo kicha khorang rok mane kirma hai rok mane lachima hai rok mahengo jeke ang kaisa blogger mane khaina mujung mane tabung simia ke kwangma dino tin ang mane mansugui tongo ang kaisa blogger channel mane klugoi nanai te ang nora baksa pal baksa ke family lama kaisa blog channel ang video na hingta ke finally ang tini khai ang blog ma khaika ke norong ni biskang nujaka ani among kha first blog norok ano sinia ko na ba sipor nuya ko na ba am boga gichimi channel an video na skip kai thanai guys sinene norok ano dire dire nora ano nai to ni choyasak ke nora ano sinema dakino ke mo an inka first blog nora video na chajak hingke like share subscribe khanen tapok di amsono hamba